Y sí, este soy yo. Antes de que todo se fuera al carajo. ¿Qué le pasa a ese estúpido? Ay, no puede ser, caray. Si se dieron cuenta de que casi me estampo con ese tarado. Y lo bueno que venía yo despacio, si no, los mando directito a ver a San Pedro. Señor, qué suerte tienen algunos.